Serve il cambio. Fai qualche foto. Il y en a plus que hein. Ah, c'est sympa. Il est monsieur du souvenir. Già, prima de comer. Sti lèche-loup sont vraiment appréciés. Ah non ? Mais c'est pas devant l'équipe. Ben. C'est pas devant l'équipe. Ah, il y a encore une. Regardez, les aubergines. Les aubergines sont pas bonnes. Ma tanto ritornano indietro. Ah, c'est bien, c'est place couleur. Ouais. Questi sono i cinesi qua. Sì. Un peu plus asiatique, je trouve. Ouais. Ouais, c'est chinois parce que regarde même leur chapeau, leur tenue. Les gens sont... Les flamands, c'est un peu plus, Che bella! Sì. Che forte! Sì, sì. Dai, dai, carino. verso i blu. Sì. Non lo so, cosa, perché poi a Rimini, ma lì La course, va vicino lì ai Différents types de courses, mais qui se Ouais, mais la course d'Écosse, ça fait mal.